Dove sei? Oh, io ti vedo Dove? Prendi questo! Bella faccia, ti ho detto che questa è diventata la mia città Io sono il sovrano, il leader di questo mondo No, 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 no Mi sembra di avertelo detto io che questa è la mia città Senti, allora, non litighiamo, non è Polloland Se vuoi tu puoi avere quel villaggetto là, ok? Senti, vorrei darti un pugno Io la città, io la metropoli E tu il villaggetto piccolino, va bene? No, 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 io la metropoli E tu il villaggino come merito Non mi farò arrabbiare, eh? Non mi farò arrabbiare per la faccia che se noi entriamo in guerra, lo sai? Non mi contraddire, hai capito? Tu non contraddire me, hai capito? Ti offro la resa e magari ti potrei dare questa casa Io sono armato fino ai denti, sei sicuro di volerlo fare? Tu sei armato, io sono armato Ok, è guerra È guerra? Fa bene È guerra, sì che è guerra Così mi prenderò una volta per tutta la mia città Che mi spetta di diritto Sai che fine fai? Se vuoi andare in guerra con me? Iniziamo già a ricaricare Oh mio Dio, ma che cavolo? Vuoi fare questa fine, amico? Sai che fine fai tu? Questa! Eh? È così che doveva finire Oh mio Dio, devo prendere immediatamente tutte quante le armi Porca miseria, anche lui Granata! No! Non ci provare Guarda che ce l'ho anch'io le granate È così che deve andare? Prendi questa di granata È questa! È questa! Sarà così che vuoi morire allora? No, col cavolo bella faccia Col cavolo Allora Io sono un heavy seal Un ex heavy seal Guarda ti faccio vedere io Tu sei un cretino Neanche sai cos'è un heavy seal Sono ignorante, sei C'ho la desert eagle C'abbiamo il fucile col mirino Dove sei piccoletto? Oh, da dove sparano? Mamma mia Che fucile Devo prendere copertura Devo prendere copertura Dove sei coniglio? Io coniglio? Tu non hai idea C'ho anche un cecchino Un cecchino Dove sei? Se solo riuscissi a vederti Sei camperato come al solito Non è vero? Ma che camperato? Ma becca di coer Aia! Oh! Oh, dove sei? Dove sei? Sono sempre qui codardo Sei tu che ti sposti Io non ti vedo più Andando di sopra Andando di sopra Fatti vedere Oh! Oh, che colpo! Oh mio Dio Oh mio Dio Stavi morendo, eh Piccolino Sto andando in alto Mi serve una visuale migliore Ti serve una visuale migliore Anch'io ora cambio posto Oh, ok Sono all'ultimo piano Ah, grazie per avermelo detto No, volevo dire Sono al piano inferiore Oh, chi è? Ti ho preso Aio, come hai fatto? Eh, perché ho il cecchino Ma dove cavolo sei? È là, l'ho visto Oh! Ucciso Attenzione 1-0 Per il re Bene Adesso che è morto La città è diventata mia Non è tua Oh, sei ancora vivo? Non è tua Ho otto vite come i gatti Otto vite come i gatti Sì, va bene Allora ti sorprenderò Con tutte le tue otto vite Dove cavolo sei? Ah, sei entrato qua forse, vero? Sei qua sotto? No Non puoi stare qua Io c'ho un cannone in mano Non puoi stare qui Ho la pistola cannone Cos'è che hai? La pistola cannone La Desert Eagle Fatti vedere Che è la pistola cannone? Eh, una cannonata Dove sei? Ma sei all'ultimo piano No Dove sei? Dai, vieni, dai Ti sto aspettando Anch'io ti sto aspettando, pollo Sei qua? Sei qua? Porca, in serio Granetta Era una flashbang Oh mio Dio Mi stavi accecando Granetta Oh no, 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 no Ragazzi, uso le flashbang Con le flashbang mi potrebbe accecare Potrei non vedere Ah No, non è vero Sei un camper schifoso Ecco, diciamo Camper Sei un camper? Adesso conquisterò io La mia base E c'ho anche Un bel fucile a pompa Da utilizzare Il ponte è mio Ah, ok Facciamo di fucile a pompa Allora Dove ti trovi? Io so dove è Io so dove è Lui non sa dove sono Dove ti trovi? Dai, fucile a pompa Vieni qua, piccoletto Oh mio Dio Ti ho massacrato Come ho fatto a schivarti? Oh, cavolo No, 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 no RPG? Time out, time out Oh, cavolo time out Oh mio Dio Dovevo ricaricare Dai No Come ho fatto a non prenderti col cecchino? No Oh, cavolo Oh, no No, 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 no Io do Prendi questo Ma guarda che camper Quanta vita hai, eh Stupido pollo Sei un camperone Io sono un camper Sei un camperone Dove è andato? Ma ti faccio vedere io Chi è un camper Dove sei andato? Non te lo posso dire Dove cavolo è andato, ragazzi? Non mi trovi più? Sei un inutile camperino Siamo in guerra In guerra e in amore Non ci sono regole Lo dico io Cosa c'è di regola? Mi stai guardando Tu mi stai guardando Ti dico io le regole È vero che mi stai guardando? Le dico io le regole Sapevi, sapevi Sapevi che ero lì, eh Tu sapevi dove ero Tu sapevi Eliminato Oh mio Dio Devo prendere copertura Adesso nasce qua Questo razzo in faccia Oh No, ho finito le munizioni del razzo Ma dov'è? Non te lo dico mica Guarda che camper Porca miseria Bombe Cecchinato Ma le mie armi sono made in Cina Ma se abbiamo le stesse identiche armi Medin Cina Abbiamo le stesse armi Arrenditi Dammi la città Dove sei? Medin Cina Guarda Ma non spara Dai dammi la città Se ti arrendi Ti do la città Dai vieni Se ti arrendi Vieni vieni Ti do la città Buon idea Cosa spari Oh se vabbè Ma è troppo forte quell'arma A terra Ho bisogno di un giubbotto Oh Aio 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 Uomo in acqua Uomo in acqua Ella andiamo a prenderlo In acqua eh Boom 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 No in acqua non funziona No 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 È mia la città ormai Ok Oh il cavolo Muori Che è il codardo da dietro Muore No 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 Così non va bene Ma mi sponchilli Sei un nabbo Ma che nabbo mi sponchilla Pa Sì Sì Oh mi hai fatto arrabbiare Quella è la mia L'abbiamo detto Quella è la mia città E io me la prendo Costi Oh mamma mia Ma ragazzi Ormai è mia Kendal Tu dove sei Basta camperare No no Non mi sto neanche shiftando Io sto andando in giro Tu sei un camperone Vieni vieni Fatti vedere Solo di fuzile a pompa Dai Sì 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 Io non mi fido di te Ho sentito Ecco Questo è quello che meriti Vieni qua Ti faccio vedere io Ora faccio quello che faccio Difficile così vero E poi che dici a me Che campero Certo tu camperi E io faccio quello che hai tu Non era campero anch'io Vuoi fare solo di fuzile a pompa? Terto Tanto so dove sei Ma non sai niente Giurano Solo fuzile a pompa Solo fuzile a pompa Boom No vabbè Sono troppo forte Col fuzile a pompa Ehi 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 Annientato Mori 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 Devo ricaricare Devo ricaricare Cavolo per un pelo Per un pelo Ma che ho un pelo C'ho tutta la vita Per un pelo e morivi Boom No Boom Boom Muori maledetto Dai usa la pistola Sai il coraggio Solo più Sì vabbè Ma spammi sempre con quell'arma Eh ma non ho più colpi delle altre Gli ho finiti tutti Perché sei un nabbo spammone Senti è chiaro Che siamo entrambi super forti Ma cosa dici Cosa dici Ma se ti sto massacrando Dove sei Ma che mi stai massacrando La città è mia Prendi questo No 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 Facciamo così Vuoi fare un duello davvero uomo Ecco Duello Uno contro uno con i cecchini Con la Desert Eagle Con la Desert Eagle Sei sicuro con la Desert Eagle Oh se no facciamo Oh non stai usando la Desert Eagle tu Ah no adesso no Ti sto sparando Ti voglio uccidere io Desert Eagle Ehi Fermo calmo O solo con l'RPG Che è più divertente Cosa ne dici No ho finito i colpi Facciamo un duello solo con l'RPG Facciamo un duello solo con la Desert Eagle Vabbè Fermo Eh non ce l'ho la Desert Eagle Sì che ce l'hai Ti sto mirando Arrenditi Maledetto Prendi questo Oh mio dio Come ho fatto a non prenderti Perché non hai la mira forse Ah sì Questo è quel che credi tu Ma perché Oh Distrutto Distrutto Non ci credo Vieni sul ponte Facciamo pace Sei sul ponte Vieni vieni L'ultimo Col fucile a pompa Guardalo che ti vedo No non vai a sparare Oh quasi eh Vieni vieni qua Se sei un vero uomo Tu non riesci a vedermi eh Ti vengo a prendere Ti vengo Facciamo pace Dai guarda Ti do tutte le mie armi Ok Per dimostrare che abbiamo fatto pace Spogliati di tutte le armi No Sta fermo lì Sta fermo lì No no Mi tolgo Guarda le butto tutte Ma dove sei Guarda Oh Guardate mi sparo No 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 Sto arrivando Ok me ne vado Ciao Sto scendendo Sto scendendo Fermo eh Pazze guarda Hai promesso che avremmo fatto pace Stiamo pazze Vai sul ponte Vai sul ponte Ma che è una minaccia Ho detto vai sul ponte Se no ti sparo Perché mi minazzi Scusa Muoviti Muoviti Questa è la mia città Sono io lo sceriffo Cammina Ancora Ancora Vai Vieni Vieni Forza Ma cosa vuoi Adesso salta Se no ti sparo Ma come salta Ho detto salta Sai cosa faccio Un 360 Oh volevi uccidermi eh Volevi uccidermi Stupido pollo Vabbè Ok Questo è un segno di fiducia Mi piace Bravo Adesso va via Questa è la mia città D'ora in poi Ciao Forse per adesso Mi volto eh Ti sto dando le spalle Adesso è la tua città Mi sto fidando Hai capito Mi sto fidando È meglio Che cavolo mi stai mirando No niente Tranquillo Adesso ragazzi È la mia città Ah Finalmente ho vinto la guerra